Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu-city, Japan. Glastonbury versus Stonehenge. Mystery of concocted ruins. Stonehenge, 謎の捏造遺跡. Before I talk about the Stonehenge, I'd like to talk about Glastonbury, which may be the most important data point in United Kingdom. I have used Avebury Point instead of Stonehenge, and here is my answer. The most important major point in United States, UK is, I suppose, Glastonbury. Here's the story about it. You can see Westport here, right? Easter Island. This is in the Easter Island, and this line will go to Giza. On the line, the line crosses over equator here, and Westport is here. And at the angle of 30.00 sharp degrees up to north, you can come to United Kingdom, 30.00 degrees. Here you can see our United Kingdom, England, or Wales. Now we have come to Wales and England, yeah, to United Kingdom. Now you can see three major points: Avebury, Stonehenge, and Glastonbury. So Stonehenge is not on the line on the line of 30.0 degrees from Westport. So Glastonbury would be much better to as an datum point here, rather than Avebury also. This is Glastonbury, and you can see a very old ruins, a church, abbey here. They say, those who visited this Glastonbury say, all of them says that this is a very beautiful sort of a ruins, one of the most beautiful ruins in the United Kingdom. Now you see Glastonbury here, but I say there is another point, sort of a data point, which seems to be very important or a major data point in the world as well as in the United Kingdom. About 1 kilometer from Glastonbury to northeast, there is Tor. This used to be in a dump. Just it looked like in an island in the dump. This is Tor. Very strange sort of mound, or I think this is a artificial or arbitrarily constructed mound. Just I guess so. And as to Glastonbury, his Wikipedia says like this. In Japanese, it's explaining in English too. So church is, I'm sorry, but I say church is not at all important because the Glastonbury mound, sort of tall mound, had been here before the church was built. It's a very sacred and holy place for ancient people in UK. And Tor, this is Tor, or Tor is this, and the Tor, and the length is here 521 meter and 223 meter in width. And this is an area view from an angle at altitude of 1,000, about 1,100 meters high. And this is Daishin Mountain in Osaka, Japan. And the size
sizes of these mounds are nearly the same, or I say exactly the same, as you see. Now, this is a sort of views, scenery views around the tour. Very beautiful and quiet countryside. So you may ask me, why not? Why not Stonehenge is Datum point in the UK? At the beginning of this my research, I had used Stonehenge as a datum point in UK, but now I use Avery now rather than Stonehenge. But Russian homepage revealed that a very important fact about Stonehenge. Stonehenge was constructed after at least later than 1950s. This is the evidence. So, seeing is believing. What do you think about these photographs? So, just judge by yourself. Thank you very much. Okay, then what else can I say about the Stonehenge ruins? Stonehenge was constructed arbitrarily for some reason or for some purposes after 1950s. Thank you very much for watching, and please watch the following video for further details of the West Pole and the East Pole. Thank you. Hello. It's my pleasure that I can explain about the East Pole and the West Pole, which are equivalent to North Pole and South Pole for human beings. But as far as I just guessed or just
now aliens has used East poles and East pole and West pole for their basic point or datum point. This is the west point, and from the west point you can see the map, aliens map like this, and 30 degrees to Avery or Stonehenge, 60 degrees to Giza, and of course there are small errors in each part. 45 to Bosnian Pyramid, 120 to Felnukban, and 240 to Nazca, and 245 to Teotihuacan. This is the east point, and because there are more lines from this west pole, but just introduce you some lines from here. And this is east pole, just across the equator here, which crosses the great equator, 300 degrees to Playa Vieja near Cambodia, and 330 to Xi'an, China, and 45 degrees to Guam, and Namado, 75 degrees, and 120 to Nazca. This is a very important line. 70 degrees to Hawaii, and 250 to Borobudur, and down to Katatujuta or Ayers-Rock to the south. Now please enjoy the following videos about West Pole and East Pole. Thank you very much. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu-city, Japan. It's my greatest honor that I can talk about a very important story about ancient civilizations. A Japanese edition will follow after 44th minute and 43 seconds. 日本語版は4分43秒後に続きます。This is East Pole I call, and the sort of major datum point in the world for Asian pilot or for Asian civilizations. This is West Pole I call, because this is a very important pole for the Asian pilot too. And have a look at this vertical line here, East Pole. And this is West Pole, right? And the horizontal line shows the blue line, which is equivalent to equator to North Pole and South Pole. This is East Pole, and have a look at this vertical line this time. Previ here, Mohenjo-daro, and Tigris Euphrates river mouth, sort of Mesopotamia civilization was born and raised up here in Giza. And this is another line. And this is a line from East Pole and Xi'an and Stonehenge, but Avery is better, I think. And this is cross point China. But the important thing is that the angles between them, 15 and 15.0 degrees. And Sakurajima, Japan, and a volcano, a very important volcano, I think, and North Pole is here. This line goes straight this one. And this is East Pole and Katatujuta in Australia, near Uluru, and South Pole. They are all the same on the line. And this is East Pole again, and this is Carver. Carver is a very, very important part of the world because it is on the blue line. And have a look at this time West Pole here, and this is West Pole, and Carver is here again. And Nazca, and this is Nazca and Peru and Easter Island. They are all two of them are on the same line. And Teotihuacan, this is a very important and independent from other places. Karakum, Tikal, Ushmala are here. Serpent Mount and Indian Head. Indian Head will come again in next at the end of this video. And North Pole here, and Blue Line is here. Have a look at this here. The angle is just 90.0. Carver is here because Carver is just middle of in the center of the West Pole and North Pole, and Siam and Avery and Siam are on the same line. And this is Giza and Christianity world, Old Testament world, and Mohenjo-daro is here on the same line. The important thing is that West Pole is here, and the blue line is sort of equator for West and East poles, and this is a blue line I call, and this is the Carver. This is Carver is just in the middle of the line, and 25 degrees, 20 degrees. Have a look at this here, East Pole, 30 degrees, and 60 degrees, and have a look at these angles.
which indicate that this point, East Pole, is a sort of a datum point, very clearly and understandable enough for other Asian places. 25 degrees. Namador is a very important part now in Pacific Ocean. 25 degrees. And this is West Pole, and 30 degrees and 30 degrees. This line will take you to Stonehenge or Ave Valley. 30 degrees and 30 degrees and 25 degrees. Okay, and the last one is 30 degrees to Nazca and Easter Island. By the way, what do you think this man is looking at? This is very important. This is the Indian Head in Alberta, Canada. Have a look at this eye line. This is have a look at this eye very carefully. Have a look at this eye, right? Eye line. And the blue line from the light comes from the west pole, and this Indian is looking at this way, right? Look at this Indian eyes very carefully. This is the Indian head, and this white line will take you to, have a look, very important, very important. Have a look at this white line, horizontal line, and this horizontal line will come to, of course, East Pole. That means that this Indian is looking at the East Pole directly and sharply and straight. Right. This is the end of the story, and this is a small evidence that there are East Pole and South Poles. Thank you very much for listening, and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu-city, Japan. It's my greatest honor that I can talk about the greatest mystery of ancient times. This is the Japanese edition, and English edition will follow after 4 minutes and 43 seconds. Thank you very much. In Japanese. 皆さんこんにちは。今日は今までの話してきましたミステリーの中でも基本といいますか、とても重要な話をしたいと思います。これがイーストポールです。これがウエストポールです。北極南極ではありません。西極点、東極点というふうに呼んでおります。この極点は私が発見したものです。これが西極点ですね。その中央に横線に走るのが、ちょうど赤道のように走るのがブルーラインです。日本では赤道と言いますので、ブルーラインとしました。これがイーストライン、イーストポールです。イーストポールのまず縦線を見てください。プレハビヘア。それからモヘンジョダロ。それからチグリス・ユーフラティス川ですね。メソポタミア文明の中心地でした。そしてギザ。この一本の線はその4箇所をつないでいます。もう一本、その隣の左の線ですけども、今度はシーガン、それからエイブベリー。ストーンヘンジよりもエイブベリーの正確に行きます。近くですけどもね。それからもう一本、その横の線は、これはクロスポイントチャイナへ行きます。この間の角度が15度、15度という点に注目してください。ちょうど真ん中を通っているということです。で、これが北極を通る線ですけども、桜島、そして北極を通っています。これも重要な線ですね。全部イーストポール。これが同じように今度、イーストポールから今度は形絨毯。それが南極へ行くわけですね。それからその隣の線、今度はイーストポール、もう一本隣の線がありますが、カーバーを通っています。このイーストポールからまっすぐ下へ行きますとカーバーへ行くんですね。そのカーバー、イスラム教のメッカですけども、このカーバー、今度は西極点から見てみます。西極点から見るとカーバー、この位置になります。今度は西極点からナスカを通ってイースター島へ行きます。この線も一本で繋がっているんですね。それから西極点からテオティワカンへ行きます。このテオティワカンはなぜ重要かというと、独立しているかというと、この辺りにはカラクルムル、風からティカル、ウシマルという、非常に重要な古代のマヤ文明が入りました。それからインディアンヘッド。このインディアンヘッド、後でもう一回出てきますが注意してください。それからノースポール、90度でこの線をつなぎますね。ちょうど西極点と東極点の中央点にカーバーがあるんです。で、これがアイブベリーで、これがストーンヘンジですが、その線がまっすぐとシーアンにつながっています。シーアンですね。ヤシャ文明のシーアンです。で、これはモヘンジョダロ、ギザモヘンジョダロとつながっていくわけです。このように西極点はですね、東極点と分けますと非常に地球がすっきりとしてくるわけです。古代文明が全部きれいに整理されるんですね。で、これはブルーラインでちょうど中央点にカーバーがあります。これも非常になんて言いますか、意味のあるところだと思います。そしてですね、角度を見てください。これ東極点から見た角度ですけども、すべて綺麗な角度で出てくるんですね。北極から見るとバラバラになっている各地へのその遺跡への角度がですね、西極点、東極点から見ると非常に綺麗に出てくるということなんです。ここに注意してください。ナンバードールも非常に重要な点だと最近分かってきました。それから
今度は西極点の方ですね。30。この線まっすぐ左上行きますと、ストーンヘンジです。30。この左の線上行きますと、ギザ行くんですね。Excuse me。そしてこれ下は25度。30度という線がきれいに出てくる。きれいに整理されるということなんです。さあ、このインディアンヘッドはどこを見てるかわかりますか？この目を見てください。この視線ですよ。どこかを見てる。その線をですね、よーくこの視線を見てください。インディアンヘッドですね。カナダのアルバータ州になります。そのインディアンヘッドの視線をよーく見てください。もし疑問持たれるとしたら、ここで一度ビデオを止めてくださいと言います。右の線がですね、これがウエストポールから北線です。薄いブルーの線です。そしてその白い線はどこ行くか。もう分かれたと思いますけども、白い線はどこ行くか、ずーっと見てて追っかけてくださいよ。そしてこれはずーっと行きます。この視線をですね、まっすぐと繋いでいます。本当は逆に繋いだんですけども、まっすぐと繋ぎます。そして、もちろんやってきたのがイーストポールです。このインディアンヘッドは、西極点から視線を後ろから来まして、そして東極点をしっかりと見ているということです。まあ、これがささやかですけども、西極点、東極点の一つの証拠ということになります。See you again, and thank you very much for watching. See you again next time on video number 167. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu-city, Japan. It's my pleasure to talk about the ability of gods. Are they almighty or not? This is a story about it. Today's story starts here from Xi'an, China, the old capital city of China. I draw a line toward Japan, and the line comes to Yatadera, Nara, Japan. This is Yatadera, and the yellow line from the left is a line from Xi'an. And can you see the front approach of the temple? The pink line shows, a blue line shows the front approach of Yatadera. The yellow line comes straight to Yatadera and Yatadera's front approach. This indicates that the front approach of Yatadera shows the direction straight to Xi'an, because the founder of this temple came from Xi'an, Chowan, the old capital city of China. Here is another example about Horyuji Temple, the oldest temple and one of the most sacred temple in Japan. And the Horyuji Temple has got also a front approach, and yellow line comes from Nachi Taisha Shrine, and have a look at this yellow line very carefully. This yellow line also goes straight to Horyuji along with the front approach. That means front approach of Horyuji indicate the direction to Nachi Taisha. Also, we can see the same example in the world. This is Mohenjo-daro, and have a look at the yellow line, and the yellow line comes from Giza, Egypt, top of the pyramid of Giza, in Giza. And this is the front approach of Mohenjo-daro. And the line from Giza also goes straight along with the front approach into the center of Mohenjo-daro. This also indicates that the front approach of Mohenjo-daro shows the direction to Giza, Egypt. This fact is more interesting. The yellow line from Mohenjo-daro comes up here, and this is Teotihuacan, Mexico. Have a look at the yellow line in the middle, and the line will also go straight to front approach of Teotihuacan.
This also indicates that the front approach of Teotihuacan shows the direction to Mohenjo-daro. This road is called Dead Man's Parade or Dead Man's Road, and Mohenjo-daro stands for a hill of death. Similar example can be seen in Japan. Back again to Japan. This is Izumo Taisha, the oldest and the most holy and sacred temple in Japan, shrine, in Japan. Have a look at this yellow line. This yellow line comes from Cross Point, China to Izumo Taisha Shrine. And the vertical line shows the front approach of Izumo Taisha. The angle between the two yellow lines is just 90.0 degrees. And similar example can be seen in other parts of Japan. This is Dazai Tenmagu, also very important major shrine in Japan. The yellow line comes from Cross Point, China toward Tenmagu. And this line also makes 90 degrees against the front approach of this shrine. Cross Point, China is a major datum point in Asia. The line from Giza via Dunfan and the line from Prefecture to Teotihuacan makes a cross point, which is called Cross Point, China, here by me. The same pattern can be seen even in my city where I have lived for 40 years, Hamamatsu-city, Japan. This is Kamoe-dera, and from this is yellow line comes from Yatadera, Nara, Japan. Two lines makes just 90 point degrees. I mean between the lines from Yatadera and front approach of the temple, Kamoe Temple. Kamoe Temple and Yatadera are oldest, and they've got 1300 years of history. Also, this is Kasama Inari or Fox Shrine in Ibaraki. The yellow line comes from Fushimi Inari Fox Shrine in Kyoto. The angle between the front approach and yellow line is just 60 degrees. 60 degrees. Also, I draw a line from Toyokawa Inari Fox Shrine to this Kasama Inari Fox Shrine. New line. And this line and the front approach makes the angle of 45 sharp 45.0 degrees. This is very interesting. These facts indicate that these two lines show the direction to Fushimi Inari Fox Shrine and Toyokawa Inari Fox Shrine. Of course, there are many road signs that show the directions to each important place, like this. This is the one in Mohenjo-daro. This is Firzabad. The white line across the circle shows the direction to Lumbini, Buddha's birthplace. This is Ring of Burger, United Kingdom, England. This red line is a map. This is a map seen from the North Pole. Also, this
circle indicate direction to very important places in the world, seen from the North Pole. This is also a road sign. For example, the horizontal line at the bottom shows the direction to Machu Picchu, and other lines too. This is Atacama Giant, and this is also a road sign. I have already proved to be so. This is Bryce Integrios, USA. This is also a road sign. Each point shows a direction to each very important point of the world. This is a very unique road sign. Line which is connected to 3 points shows the direction to each place. And the most interesting road sign is this Sakafune Ishi in Japan. This has got 3 meanings. One is that this is a map seen from the North Pole. Another one is a map of Nara Bonchi, Nara in Japan. And another one is that each line shows the direction to each very important spot. This is what I have proved. But among them, the most largest road sign is this: lines in Nazca. There are 2 lines which shows the direction to Izumo Taisha, Japan, and other lines shows the direction to a very important place. For example, look at the Grand Cross I call in the middle. The vertical line will take you to Teotihuacan directly, and the horizontal line will take you to Eduf, Egypt. These facts indicate that gods are not almighty. If they are almighty, they do not need such road signs. I mean, this is their ability. Thank you very much for watching, and see you again on next video. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu-city, Japan. It's my great pleasure that I can talk about the mystery of common sense we have in Japanese. 皆さんこんにちは。今日は日本語で私たちが持っている常識というものについて話してみたいと思います。これは北極から見たそれぞれの遺跡へつないだ線ですけども、これでは役に立ちませんね。あまりにも混雑していて統一性がありません。角度もめちゃくちゃです。しかし、人間である以上、なんというか私たちは自分たちの常識、カモンセンスを使ってですね、この地図を理解しようとしているわけであります。で実際にこの地図を使った図形というのは、初期の頃はあちこちに見られました。しかし、これだけ煩雑になってきますとね、そうもいかなくなってくるということになるわけですね。そこで、私たちは私たちが持っている常識というものをここでひっくり返してみようじゃないかということに気がついたわけであります。で、どういうふうにひっくり返すかですけども、例えば、これは赤道ですよね。で、どうしても私たちは人間ですから、赤道を中心にして考えるわけですね。で、これが北極になるわけです。で、北極を中心にして考える。そこで私たち人間はですね、エイリアン、異星人たちもそうではないかという前提でものを考えるんですね。しかしこれは間違ってますね。大体北が上で南が下ということだって、これはもうおかしな考え方なんですね。あるいは東が右側で西が左側にあるとかね、西が左側というのもおかしな考え方なんですね。そこで、この地図では、エイリアンも、初めの頃は良かったんでしょうけどね、そういう地図もあるわけです。簡単な単純な地図の場合もあったんですけども、どんどん遺跡が増えていきますと、いくら北極を経由してくるといっても、これではもう地図としての役目をなさなくなるわけですね。それは私も人間として考えても、それは同じだろうと思うんですよ。
で、エイリアンにしても、エイリアンというか、異星人たちにしてもそうだろうと思うんです。そこで私たちはですね、私たちが持っているその常識というものをここでね、変えてみる。そしてその違った視点で、もっと言うと異星人の視点で見るという。例えばここに今、私がクロスポイントウェストと呼んでいる、起点中の起点があるわけですね。これは非常に重要なポイントです。が、しかしここをですね、起点と言いますか、極に見立てるわけですね。と思われるかもしれないですが、ここを極に見立てますとね、非常にスッキリしてくるんです。これは北極行く線ですね。で、いろんな遺跡もこの線の上にある。これはストーンヘンジですけども、実際には30度0で行くところはエイブベリーですね。で、これがギザ行く線です。こういうふうにきちんとした数字で出てくるんですね。先ほどの北極の地図と比べてみてわかりますけども、非常にスッキリしてますよね。これが赤道であり、これが25度になりますけども、これがサウスアフリカへ行く起点です。これはまっすぐ行きますとテオティワカンですけどね。そして65度と。で、北極行くと。そして今度はこの線まっすぐ行きますと、イースターとナスカを取ってイースターと行くんですね。これ60度ラインです。で 30.0、60.0 って綺麗に出てくるわけです。先ほどの北極の地図、何度も繰り返しになりますけども、地図と比べてみてくださると分かりますけども、非常にスッキリしているのが分かりますね。テオティワカンは25度。それからこれちょっと分かりにくいかもしれないけど、サーペントマウンドからインディアンヘッドへ行く。ちょっと30度よりもちょっとぐるぐるずれてますけども、これで終わってしまうわけですね。いかになんて言いますか、ここをですね、極と見立てますと、異星人たちは地球をですね、ものすごく綺麗に区分けして、そしてそれぞれの視点に遺跡を置いたということがわかるわけです。重要拠点はこれで全ていけるわけですね。一方、同じように今度はクロスポイントイーストから見ています。でクロスポイントイーストからでもですね、同じように線が引けるわけです。これはプレイヤービヘイ行くわけですね。それで、その次の線が今度来るわけです。もうこれが、30度でしたかね。これはごめん、30、間違いなく30。で、次の線が、南アフリカ行くのポイント行くの25度。綺麗に出てくるわけですね。で、片津渋滞行くのは、これこの縦の線と横の線で90度を作るわけですね。それで、これが、イースター島アイランド、イースター島行くんですね。それからその向こうはナスがあるんですけど、60度で行くんです。そしてこれがまた25度でしたから、30度でごめんなさい。30度で、赤道と交わるわけです。で、これがまた25度でテオティワカン行くんですね。こういうふうに 25.0 という数字が出てくるわけです。非常にわかりやすいですね。で、45度でナンバードール行くわけです。ナンバードールという遺跡があるわけですけどね、小さな島ですね。それから桜島行くのは90度だと。しっかりと 90.0 という数字が出てくる。先行くと北極行くわけです。だからこれを私は、イーストポール、いわゆる北極、東極って言いますかね。東極じゃおかしいですけども、東の極と書いて東極と、南極、北極に対してこっちが西極。そして次が東極。わかりやすいですね。そして数字がきれいに出てきて、それぞれ、これから紹介しますけども、これが西極。そして東極ですけども、これらの線を基準としまして、そこから60度、45度、30度という線で、もうあちこちの遺跡へと線がつながっていくわけです。北極の時よりもはるかに分かりやすいですね。例えば60度。これはアメリカのテオティワカン、メキシコのテオティワカンから出てる線ですね。で、これはギザから出てる線ですけど、50、60というふうに割れていくわけです。で、これは60度ラインですね。30で割りまして、それで、上の線は与那国に行くんですね、あれ。60度ラインで行くんです。これが45度っていうふうに割れてくるわけです。きれいに出てくるんですね。これ45度と。こういうふうになんて言いますか、出てくる。そこでですね、赤道に対して私は青道、青い道。英語じゃエクエーターって言うんですけどね。In English they say equator, but in Japan, equator means a red line. So I call this line blue line for East Pole and West Pole. I think it's a very good idea. So have a look and enjoy this blue line which goes through the earth like this. それぞれの線からですね、また異星系の線が伸びているということに、ちょっと注意してください。これじっと見てますと、じっとというか、よく見てますと、なるほどなという、今私は自分で感心しています。非常にこういう風に分けるって言いますかね、今までの発想を変えて、北極、南極から見るんじゃなくて、東極、西極から見ると。東極、西極っていう言い方、ちょっとなんかね、馴染めないですけども、
もっと言うんだったら、イーストポール、ウェストポールから見ると。そうしますと、わかりやすいですね。You can see the lines departed from each point to each ruins and cultures, ancient cultures and ancient ruins. It's very interesting to see these lines. And now we are coming to North Pole here. But in this, on this Earth now, North Pole means nothing anymore. これ壊してみるともう今これ北極っていうのは意味なくなってしまうんですね。もう北極取らなくてもあちこちの遺跡行くわけですから、例えば日本の場合も上のね、東極から来ますと、イーストポールから来ますと、逆さまになりまして、ここがクロスポイントジャパンになりまして、そしてこれが亀ヶ丘行く90度ライン、これが30度、高野山ね、行く30度ラインっていう。で、きれいに分かれてきますね。まあ、要するにこの北極の地図を見た方が分かりやすいか、あるいはこちらのね、極を変えてしまって、発想を変えてね、常識を捨てて、こちらの方が実は極であったというふうに見た方がいいのかということなんですね。まあ、アルバート・アインシュタインが生きてたらこういうでしょう。Hiroshi, a man full of prejudices, acquired by age 18. って言いましたね。See you again next time. Bye.